hinihintay ko rin si Crispy. Sara na kami, oh. Siya na lang hinihintay ko bago ako aalis. Yan. Gabi na. Pasara na ako eh. Hinihintay ko lang itong si Crispy. Amok gamin nga umaylatan ni Crispy eh. Iso nga, umay nga umay ataw rin nakasira akon. Nagkapupay atay jay dulo. Kita umati ananos na agsubli-subli. Impos sa matan. Ajinted mo nga pansit. Pansit nga kwa madida nga na ipos. Ada na bati nga 1/4. Kita mi naibos na naglaing mangan. Tapos agawit kanton. Malpas ka mangan awit ka na karabien alas 8. Kita nabsug kan awit kan.